Co to zaraz będzie? Co to zaraz będzie? Co tam tata ma dla ciebie? Jezu, dlaczego nie Czekaj. mogę wszystkich? Ej, tata spodobała. Nie się kurde przewody nie przepaliły. Za dużo wrażeń? A tata ma ich jeszcze tak dużo. Tyle zabawek naraz? Siu, proszę bardzo, jak mogliśmy zgubić, przecież to wszystko twoje. Chyba tata stracił cierpliwość. Jedno na razie nam wystarczy.